rebrem el grup de danses de la Falla Progreso, que desitgen oferir-les a les falles majors els següents balls: Seguidillas de Requena, Bolero d'Infant i Jota de la Fortuna. Ese bolero
Moltes gràcies per les boniques danses que us heu fet. Un fort aplaudiment, per favor. Moltes gràcies, un aplaudiment, de nou. A continuació, preguem a les nostres fadrines majors i president que situen al seu lloc en l'escenari per tal de començar l'acte de falles invitades, associacions i falles de sector. En primer lloc, la falla Progreso Teatro La Marina, falla mayor Laura Tena Carro. Presidente Felipe Aguilar Pérez, falla mayor infantil Mireia Palo Sanchís y presidente infantil Luis Romero Cardo. Falla Puebla del Verde, Segunda República, Avenida Tres Cruces. Falla mayor, presidente Juan Manuel García Cruz. Fallera mayor infantil, Carolina Lucas Pons. Presidente infantil, Jaime Gómez Jorquez.
Fallas Centro. Pedro Rubio y Julio Vera. Falla Avenida del Oeste, presidente Juan Enrique Gómez Bataller. Falla Mayor Infantil Maya Maz Valle, presidente infantil Nicolás Martín Alujer. Pie de la Cruz. Presidente Yolanda Alarcón Medina. Falla Mayor Infantil Claudia Navarro Martín.
presidente infantil Javier Navarro Martín. Plaza del Pilar. Fallera mayor, Clara Romero y Ternón. Presidente, José Javier López Llor. Fallera mayor infantil, Sandra Camacho Ballester. Presidente infantil, Edu Martínez Alanzá. Falla Guillén de Castro Triador. Fallera mayor Esther Bueno Andrés. Presidente Francisco Prosper Ozar. Presidente Antonio Juan Avellaneda. Fallera mayor infantil Mireia Molina García. Presidente infantil Mario García Cañadas. Falla Empló Guillén de Castro. Presidente Juan Ramón Martínez. Fallera mayor infantil Ana Martínez Sáez. Presidente infantil Carlos Poli Prades. Falla Guillem Sorolla Recaredo. Fallera mayor Aguida Franco Perpiñá. Presidente Carles Berriales Atlantis. Presidente infantil Marcos Martínez Garrote.
Laura Carbonell Arefura. Presidente Marcos Chico Belda. Fallera María Infantil Ana Pons Tarazón. Presidente Infantil Carlos Raga Miguel. Despedim en un fort aplaudiment a les falles invitades. Moltes gràcies per la seva presència. Bé, a continuació és moment de demanar a tots els presents que posant-se en peu acompanyem a nostres falleres majors i president cantant l'himne oficial de la Comunitat Valenciana. Germes d'Ingau i en el taller i en el camp remorege cantis d'amor
de la Falla Murillo Paloma. Moltes gràcies a vostès per la seva assistència i nos tornessis enhorabona per Amarga i Marempar. És moment per a que rendim una calurosa despedida al nostre president infantil, Rafael Pines Torres, així com al president de la comissió, en Josep Manel Gil i Minguillón. Fallera Mayor Infantil, María Amparo Vergara Chisbert. Fallera Mayor, Marga Rubio Campos. Bé, ha sigut un plaer i un honor. Molt bona nit a tots. Gracias por la seva asistencia. Bueno, y antes de acabar, por favor, y damos un fuerte aplauso a estos dos grandes presentadores que hemos tenido esta noche aquí en el teatro presentando la salvación de las Falleras Mayores de Murillo Paloma, Luz de la Cuella y Fran Romero. Muchas gracias a todos.